Dobra, chodź to twoje łapy szukam, bo ja muszę do domu, ja normalnie sobie nie wstanę. Tu jest fajnie, tak? Czekaj, jeszcze tu zapalę. Włożyłaś? Aha. Hello, ja dyl. Aha, dydo, jest nam dylo. No czekajcie! Skąd masz te zapałki? Od ciebie jedna była tylko. A tu już nie ma miejsca. Wie pan jak pod krzyż dojść, czy nie? Nie zagraża, tylko oni się bali, że się tego antyformacja sformułuje, która... Miała taki kawałek wosku.